nos a organisa un otro evento exitoso pa nos hobennan. Pero e biaha aki, e evento aki ta fiha riba nos mucha muhernan. E tema di nos evento ta "Raising Princesses into Queens, Being You and Loving It". Nos kier pa nos mucha muhernan sa cu nan tur ta prinses. Pero ki tipo di prinses? Esey ta up to nan kico nan kier ta. Bo tin prinses cu gusta hunga sport. Bo tin prinses cu gusta baila, cu gusta canta. Whatever it is, cu ta nan deseo, ta nan pasion, esey nan tin cu hasi, cu tur e confiansa cu nan tin, anto asina pa nan ta exitoso mañan. Raising Princesses into Queens, a wordo, e idea aki, a wordo trece dilanti door di Joanette Frutal, e project coordinator do Kiwanis Club de San Nicolás, kier gradici Joanette pa e tremendo idea aki. Tambe nos kier gradici tur nos miembronan di Kiwanis Club di San Nicolás, nos tur ta fungi como role models pa mucha muher aki. Tambe e facilitador di nos workshops awe, nos kier gradici nan, e workshops cu nos ta dunando awe, prome, ta mental health, tambe nos tin un workshop cu ta empodera e mucha muher, esaki ta wordo duna door di Charisse Hoon, di Universidad di Aruba, tambe door di Daha Everts, Nicole Godet, nos kier gradici na masha hopi mes, pa tuma e tempo, pa nan tur ta fungi como role models pa mucha muher aki. Tambe nos tin Tessely Zimmerman, cu ta bay duna un workshop tocante etiquette, anto nos kier gradici Tessely tambe pa su contribucion. Y nos tin tambe Esther Gomes, cu tambe ta bay duna un workshop awe di bisti y con ta hiba bo mes den publico. Dus esaki ta nos tema na di awe mainta, nos ta spera cu nos hobennan, nos mucha muhernan siña hopi. Pa mi ta un honor, claro, di ta aki nan, di dirigi palabra na nan, di conta un tiki di mi mes y purba duna nan e, ja, push, empoderamento cu nan tin mester pa nan ta exitoso. En todo caso, aki tin un grupo di 69 mucha muher cu ta convenci cu mucha muhernan por hasi tur cos mes bon of miho cu mucha hombernan, esey caba un bon paso. Y pa mi ta importante pa fiha nan meta. Kico cu meta ta den bida? Y meta por cambia, pero fiha e meta, bay p'e. Na caminda tin hopi cos cu ta stroba bo di yega na meta. Tin un paraketo tin biaha un rato, nos tur a pasa den, nos tur a yega di cay. Importante no ta con bo a cay, importante con bo a lanta back, cu mes animo pa sigui pa dilanti. Mi ta felicita Kiwanis Club of San Nicolas y Filomena College cu e bunita iniciativa aki y mi ta kere cu ta algo cu nos tin cu aplica generalmente na henter Aruba. Ohala nos por logra esey. Nos ta biba den temponan cu ta challenging, anto mi ta kere tipo di proyectonan asina ta hopi importante pasobra bo ta bezig ta duna e hoben tools cu nan ta hiba cu nan pa bida. P'esey nos ta kere den tipo di proyectonan aki nos ta haya hopi importante. Nan ta wordo empowered, nan ta haya diferente sorto di manera kico nan por bay deal cu ne con e miho forma pa nan saca nan potencial nan. Anto p'esey e nos ta para tras di proyectonan asina, mi ta kere cu nan ta sumamente importante, vooral den comunidad cu nos tin awe, pa vooral mucha muher cu hopi biaha no pa nos no ta discrimina, pero hopi biaha nan ta pensa cu nan por yega nan mes yega nan soño nan mes un lihe cu por ta un hende homber. Anto esaki no mester ta asina. Nos cada un tin nos donnan, nos tin nos talentonan, anto esakinan nos tin cu saca nan afo y door di cuminsa na edadnan jong asina pa duna nan e tools nan, e tips and hints, yuda nan con nan por crea nan mes vision, e ta hasi cu nos por tin un lidernan, mas lidernan femenino mañan den nos comunidad, pero tambe cu nan ta powerful, cu nan sa kico ta nan potencial y pa nan por bay pa nan soñonan. Nos kier gradici Filomena College tambe cu a habri portanan pa nos por host nos evento aki nan. Y tambe nos kier gradici Minister President cu a tuma su tempo awe mainta pa bin hiba un par di palabra pa nos hobennan. Nan tur ta fungi como role models, mi kier gradici nan, gradici Kiwanis Club di San Nicolas y tambe mucha muhernan cu a tuma e reto pa bin join e evento awe mainta. Por ultimo, nos kier gradici nos colaboradornan, cu ta Wendy's Aruba y tambe Always cu a colabora cu nos cu nos evento awe mainta. Di curason, nos kier gradici nan pa tur cu nan a hasi, pa asina nos evento por ta exitoso awe.